Ass-a d lexmis, 21 décembre 2023. Deg wakken nuɣ tanumi, deg wass n lḥedd i d-ttɛeddayeɣ, d acu lḥedd iɛeddan, ruḥeɣ xedmeɣ-d yiwen usarag di Le Havre ɣef tutlayt tarumit ɣer Yiqbayliyen, yakk d tmurt taqbaylit, u nhegga-d timlilit i wass-a yid-wen, i wakken ad nemmeslay ɣef wayen iceɣben tagnit, abeɛda tirza n win ineqqen seg Iqbayliyen, n win yettorturin Iqbayliyen, n win iḥebbsen Iqbayliyen ɣer tmurt taqbaylit ass n ssebt i d-iteddun. Di lweqt ideg ixxamen n ccreɛ ččuren-ten d Iqbayliyen, les convocations ala d-ɣellint, kkatent-d am ugeffur ɣef Iqbayliyen. Win d-yeffɣen si lḥebs, ḥala win i yesɛeddan lḥebs-is, d wiyaḍ i ttawin ar leḥbas, les commissariats ččuren d Iqbayliyen, imi d-ssawalen ad ten-beḥten. Monsieur Tebboune yebɣa ad d-iruḥ ar tmurt taqbaylit. N wacu lfayda ara d-yawi i tmurt taqbaylit? Ḥala lexsara i s-itennessen deg wayagi iɛeddan. Seg wasmi d-yuɣal, d netta, ḥala yiwen ccɣel i yesɛa, d ccɣel mi qqaren l'opération Zéro Kabyle. L'opération Zéro Kabyle, twalam bdan ttawin Iqbayliyen ɣer lḥebs, ama d wid yellan d imeɣnasen, ama d wid yellan xeddmen yakan di lḥukuma, am Sellal, am Uyeḥya, am Ɛli Ḥeddad, am Rebrab, wigi merra wwin-ten ɣer lḥebs axaṭer d Iqbayliyen. Ma wwin wiyaḍ yid-sen neɣ deffir-sen, i wakken kan ad ɣummen iṭij s uɣerbal. D aya. Alors, segmi d-yuɣal, ilaq ad nemsefhamet. Tebboune, ass-agi nikat, la ttheggin, kkaten ṭṭbel i wakken ad t-qablen. Kra n wid yeččan nnif-nsen, n wid irekḍen idammen n wid yeɣlin, n wid ur sɛin ara awanek n wayen mi neqqar d acu i d nnif, d acu i d tirrugza. Deg wasmi d-yuɣal Tebboune, if ur nvuṭi ara, ad d-nesmekti d akken Tebboune ulac wi ivuṭin fell-as. Tebboune mačči d aselway di tmurt taqbaylit. Tebboune n'est pas président en Kabylie. La Kabylie l'a boycotté et restera un étranger à la Kabylie. Et d'ailleurs, tout ce qu'il a fait depuis son élection était contre la Kabylie. Tout son programme était basé sur l'anti-kabylisme. Et l'opération Zéro Kabyle est l'illustration édifiante de son programme. D'aucuns s'évertuent à dire qu'il a accompli, réalisé 80% de son programme. En effet, l'opération Zéro Kabyle est réalisée à 80%. On lui accorde. Tous les Kabyles sont en prison. Il y a 49, il y a 54 condamnés à mort, même s'il y a eu des réductions par la suite, mais 38 sont confirmés en tant que condamnés à mort, sans compter les cinq autres qui étaient déjà condamnés par contumace. Twalam ayen yexdem Tebboune seg wasmi yuɣal s amkan yeṭṭef, ḥala ayen yellan mgal Iqbayliyen d uɣref aqbayli. L'opération Zéro Kabyle yebɣa ad ɣ-yessenger. U s wayen akk yexdem, yebɣa ad s-newwet ṭṭbel mi ara d-iruḥ ar tmurt taqbaylit. Wacu ahil i d-yewwi yid-s, neɣ ara d-yawi yid-s i wakken ad d-iruḥ ar ɣer-neɣ? I wakken tamurt taqbaylit ad tqabel, ilaq ad yesteɛref s uɣref aqbayli. Mačči d lḥebs ara yettawi, mačči d s lmut ara iḥkem i lɣaci, mačči d la torture i s ara yettbeḥḥit wid yeṭṭef s imsulta yakk d iǧadarmiyen neɣ les services, le DRS. Ad nefk leḥsab n wasmi i yuɣal d acu i yellan. Zik-nni tella tilelli n wawal, yal yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, tella ciṭ n tugdut di lweqt n Butefliqa, tella tugdut. Yella wudem n tugdut anda nezmer ad manifesti, nezmer ad naru, nezmer ad nexdem isurag. Seg wasmi d-yuɣal Tebboune, acemma ur d-yeqqim. Les cafés littéraires sont interdits, les manifestations ur interdit. Win ula di Facebook, win yesɛan anay aqbayli neɣ ixdem like ɣef wayen yettwaran, i d-yettwaxedmen, d-yettwarun ɣef timunent taqbaylit, neɣ ɣef tlelli taqbaylit, kra n win yefkan azal i teqbaylit, ḍefren-t almi d dinna i wakken ad ten-awin ar leḥbas, ad ten-torturen, ad ten-beḥsen, ad ten-sɛeddin di ccṛeɛ. Werǧin iɛedda lḥers ɣef uɣref aqbayli am seg wasmi i d-yusa Tebboune. Tebboune-agi ur yesɛi aqerruy, ur yesɛi ul. Mačči d netta i yettxemmimen, ur yeɣri ara akken ilaq, ur yefhim ara timsal. D acu, iɛǧeb-as umkan, ad yečč, ad isew, warraw-is ad xedmen la cocaïne, neɣ ad xedmen trafic d'influence akked tmeṭṭut-is. Akriminal d netta, yakk d wid t-isbedden, bien sûr. Ad ɣ-d-yini, i wakken ad iruḥ ar Tizi Uzzu, ɣef wacu ara d-iruḥ? Yebɣa ad iruḥ, ad ɣ-d-izwer awal d acu i yebɣa. Neɣ iruḥ-d ad iwali la police, iǧadarmiyen akk les DRS, ad s-d-fken le bilan, acḥal n yemdanen i wwin leḥbas, acḥal i torturin, acḥal i sɛeddan di ccṛeɛ, acḥal i mi wten interdit i wakken ad yeffeɣ si tmurt, acḥal d-staxren di lxedma, acḥal mi xedmen leɣrama. U tin, tid nniḍen diɣen akkit meqqren, ad d-fken le bilan, acḥal yesraɣ di tmurt taqbaylit di 4 snin-agi. Ad d-yefk acḥal yeǧǧa d iqbayliyen mmuten si lcovid, yugi ad sen-d-yefk l'oxygène. Ad inadi ɣef acḥal les centres de torture i xedmen. Ad d-yini acḥal lkazirnat tijdidin n iǧadarmiyen, neɣ la police, neɣ lɛesker, i d-rnan ar tmurt taqbaylit. Ad d-yefk leḥsab acḥal icekkamen i d-rekrutin seg wasmi d-yuɣal. D acu ara yexdem ar ɣur-neɣ? Ad iruḥ ad aɣ-d-irgem s wayen akk yexdem, yeɛni ur yerwi ara? Wa ad ruḥen, ad as-bayɛen, neɣ ad s-ddzen abrid, ad s-wten afus mi ara d-yas. Argaz-agi ur yuklal ara ad t-nɛawez neɣ ad t-nqabel s teḍsa. Ala. Argaz-agi kat ḥala ɣenzi i yuklal. Ur zeddig ara wudem-is, ur izwir ara lxir, i wakken ass-agi nekkat ad t-nqabel. Nwala la liberté d'expression tuɣal d le terrorisme. Win d-yennan awal yuɣal d arebrab. Win yettxemmimen deg uqerruy-is kan akka, ayen yebɣa, zemren ad kecmen s aqerruy-is i wakken ad t-awin lḥebs. La liberté de circulation yuɣal aqbayli, mi ara iruḥ ula di lwilaya ɣer tayeḍ, ttɛassan-t. Am akka i d-nniɣ, nnig 100 000 n Yeqbayliyen i f-iwten interdit i wakken ad ffɣen si tmurt ass-a. Ala ttṣeggiden Iqbayliyen deg iberdan. Bɣan ad rren takmamt i lebda, bɣan ad ɣ-snegren. Ula di llakulat, ttawin-d iǧadarmiyen d ipulisen ar daxel les classes. Ad ɛassen lecyax d acu i d-nnan, d acu i d-qqaren, d acu i sseḥfaḍen, d acu i sselmaden i yigerdan-nneɣ. Wanag tura la vie culturelle tuɣal temmut. Il n'y a plus de gala, il n'y a plus de concert. Ḥala wid ara yewten ṭṭbel i lḥukuma n Lezzayer i yettwaqbalen. Aqbayli iḥemmel tiẓeṭ n wawal, iḥemmel win ara d-icnun d win ara d-yinin d acu i t-iqerḥen, d acu i yebɣa, d acu i yettargu i yiman-is, i tmurt taqbaylit. Ula d idlisen, twalam gma-tneɣ Ɛli Belḥuṭ, axaṭer uriɣ-as tazwart, ḥekmen-as s 3 iseggasen n lḥebs, u les éditeurs, inaẓragen-is, d wid i mi ḥekmen s useggas n lḥebs. La vie culturelle, tudert tadelsant, d tin ikemcen tura. Ur tesɛi d acu i d-iqqimen deg-s. Ddyana, twalam, di lweqt-nni n Butefliqa yakan, bdan-tt d akken win yeččan Remḍan, ad t-awin lḥebs. Wagini iseqqer kra yellan d l'église, u ur tesɛiḍ ara azref ad d-tiniḍ, ad txedmeḍ ddyana, ayen si tumneḍ, akken tebɣiḍ. Toutes les églises ɣelqent-d di tmurt taqbaylit. Ayen yeɛnan izerfan n umdan, cemma ur d-yeggri. Lɣaci ad ɣeḍlen-d arebrab ɣef tmurt taqbaylit. Yal yiwen yettagad tili-s, ad iteddu ad yettmaqal ar deffir-s ma yella wi t-id-iḍefren. Ad yettxemmim, ad yettagad ma yella wi s-d-yeslan s aqerruy-is d acu i yettxemmim. Tuɣal mačči d tamurt, tuɣal d aẓekka. Tuɣal d lḥebs tmurt taqbaylit. U tiyemmatin-agi nekkat, n wid n At Larebɛa n At Iraten, fi ḥekmen s lmut. Ma nutenti ur tt-ttqudaren ara. U llan kra, kkren-d ussan-agi nekkat, bɣan ad arun tabrat s yisem-nsent, i wakken ad tent-iqabel Tebboune. Amek? Netta yewwi-ten lḥebs, d netta i yessulin taluft n Ǧamal Ben Smaɛil, nɣan-t i wakken ad d-afen kan tasebba i s ara gren Iqbayliyen n lḥebs, u ad ɣeḍlen arebrab fell-aneɣ. U tiyemmatin ttaṭṭafent taɛebbuḍt-nsent kul ass. Ahat azekka mi ad t-nɣen. Lweḥc am wagi nekkat, wagi nekkat ineqqen seg imdanen, ad t-nqabel ass-agi nekkat ar ɣur-neɣ. Nwala amek i yesreɣ tamurt taqbaylit. Acemma ur d-iqqim. Yal anebdu, deg wasmi i yeṭṭef leḥkem, tamurt taqbaylit tettuɣal d ǧahennama. 500 medden i yemmuten en 2021. Rien, ḥala s tmes. Aseggas-agi 50 n yemdanen. U yettheggi iman-is ad issedrem tamurt taqbaylit s Tala Ḥemza. Atan wwin-d lɛesker, sersen-ten di Bizyu d At Umɛuc, i wakken ad d-ḥellin akk akal alamma d Cap Sigli. N lmina-agi nekkat, n zzang akk d waldun. Mais aṭas n wayen iḍen yelhan i yella daxel. Tamdint n Bgayet d tamdint n umezruy, ad tt-sdermen. Iqbayliyen ad ten-ssufɣen akk deg wakal-nsen, ad ten-ẓẓɛen. Ɣer wayagi ara d-iruḥ urgaz-a? Awer timlilit yid-s. 80% de la Kabylie a été incendiée. La liberté d'expression et d'opinion sont devenues du terrorisme. Les libertés religieuses, les libertés fondamentales en général, sont suspendues. La Kabylie est sous loi martiale. Même si il n'a pas été édicté, elle est imposée. Cet homme qui n'a ni envergure ni scrupule, c'est un robot utilisé par des militaires racistes, anti-kabyles, qui veulent humilier la Kabylie une fois de plus par une visite incongrue, offensante à la Kabylie. Après avoir piloté toute l'opération Zéro Kabyle et assumé en tant que telle, à travers des dizaines de milliers d'arrestations, à travers des condamnations affreuses et très nombreuses contre des Kabyles. Ces Kabyles-là sont considérés comme des prisonniers de guerre par l'Algérie, alors qu'ils n'ont pas tiré une seule cartouche, ils n'ont jamais pris des armes. Ils seraient au mieux des otages qui seront exhibés pour anéantir, ce qu'ils ne peuvent pas bien sûr, la revendication d'indépendance de la Kabylie. La Kabylie ne renoncera pas à son indépendance. Elle l'aura, un jour ou l'autre. La Kabylie vous défie. La Kabylie ne croit pas en votre Algérie qui est son cimetière, si elle accepte de s'y insérer. La Kabylie n'a pas besoin de la visite de Tebboune qui, depuis qu'il a été porté à la tête de l'Algérie, a déployé, ou a du moins assumé, parce que ce n'est pas lui, il n'est qu'une marionnette, une politique d'extermination des Kabyles, un génocide qu'il est en train d'endosser ou qu'on est en train de lui faire endosser. Et pour mieux assurer le déroulement de cette visite, pas moins de 4000 soldats supplémentaires ont été ramenés la semaine dernière à Tamda, à Tizi Ouzou. Hein, je ne parle pas de ceux qui ont été ramenés, comme je l'ai dit, à Biziou, à Toumaouche et autres. La Kabylie, qui fait, en termes de superficie, 2% du territoire de toute l'Algérie, est quadrillée par les deux tiers de l'armée algérienne. Si la Kabylie était algérienne, pourquoi déployer autant de militaires ? Il y a du terrorisme, il n'y en a pas. Il y a des voleurs, il n'y en a pas. Il y a des trafiquants, il n'y en a pas. Ou du moins, concernant la délinquance, il n'y en a pas plus qu'ailleurs. Je dirais même, il y en a moins qu'ailleurs. Quel est l'objectif de la visite de Tebboune ? C'est juste d'insulter les Kabyles, de les narguer, de les humilier. La Kabylie n'a pas besoin de lui. Tebboune n'est pas le bienvenu en Kabylie. La Kabylie n'a pas voté pour lui. Tebboune n'est pas président en Kabylie. Il ne le sera jamais. Et rendez-vous l'année prochaine. Il y aura des élections présidentielles. À moins de ramener les gens de force des maisons pour aller voter, il n'y aura pas de vote. Et le vote sous contrainte est nul. J'ai vu que la corruption va bon train. Nous connaissons les instigateurs, les promoteurs de la corruption. Nous avons leur liste. L'APC d'Azazga n'a pas trouvé mieux que de distribuer 700 logements juste à la veille de l'arrivée de Tebboune pour leur dire en contrepartie, on vous donne ces appartements, mais en contrepartie, vous allez accueillir Tebboune à Tizi Ouzou. S'il vous plaît. Aytma, aytma. Tura ma les appartements-yagi fkan-awen-ten-id, ilaq ad teẓrem belli un appartement, tamezduɣt, d azref. Un appartement est un droit. Ce n'est pas une faveur. Mačči d lemzeyya. Win ara iruḥen seg-wen, axaṭer fkan-as-d axxam, ad iqabel Tebboune, ẓret belli iḥeccem iman-is, iḥeccem tawacult-is, iḥeccem isem-is. Ur ttruẓet ara ageṭṭum n teqbaylit deg ifassen n yiseɣ n uqbayli. Ur ttruẓet ara leɛnaya taqbaylit ɣef tmezduɣt. U lmiran ṛeggmen-asen, promin-asen belli win si xedmen-ten en concurrence, s tamzizla, c'est un concours. Win ara d-yawin aṭas si la commune, seg yemdanen ad qablen Tebboune, ad t-yerr Tebboune d asinatur, yiwen deg-sen. Nekkini ur heddreɣ ara i lmiran yebɣan ad xedmen aya, ad hedreɣ i yemdanen. Anta taddart ur yesɛin ara meḥbus? Anta taddart ur yesɛin ara yiwen mi wten interdit ad yeffeɣ si tmurt? Anta taddart ur yesɛin ara win yettwaregmen, win yettwarẓan, anta taddart ur yesɛin ara win yerɣan s tmes tecɛel lḥukuma n Lezzayer di tmurt taqbaylit? Anta taddart ur yesɛin ara Win yedfan ɣer tmurt taberranit d tarewla ɣef urebrab azzayri. Kunwi, ad ttekleɣ fell-awen i wakken ad tɣanzim argaz yebbehdel umezruy. Ad ttekleɣ fell-awen i wakken ad teqqimem di tudrin-nwen neɣ di temdinin-nwen, ur tettruḥum ara ad tqablem un criminel, un assassin, un tortionnaire, un voleur. Ad ttekleɣ fell-awen, yal yiwen ad yeṭṭef di nnif-is. Ẓret belli ayagi ur yettdum ara. Arebrab-agi n lḥukuma n Lezzayer ur yettdum ara. Kullec ad yuɣal ad ibeddel. U tamurt taqbaylit ad tuɣal d tamunant. La Kabylie deviendra indépendante, n'ayez crainte. Ce que nous vivons actuellement n'est qu'une conjoncture difficile. Le peuple kabyle a traversé d'autres étapes dans sa vie, dans son histoire. Il a surmonté et survécu à toutes les épreuves. Ce n'est pas quelqu'un comme Tebboune qui va nous exterminer, qui va nous faire renoncer à notre kabylité. Mačči d wagi ara ɣ-ibeddlen udem, neɣ ara ɣ-isnegren. Ur yezmir ara. Lemzeyya seg win yeṭṭfen di nnif-is, yeṭṭfen di teqbaylit-is. Llan iqeddacen neɣ icekkamen neɣ ixeddaɛen n tmurt taqbaylit i yeqqaren d akken le MAK ixeddem le discours n lkruhga. Ala, ur nesɛi ara discours n lkruhga nekkni. Nesɛa win nekreh. Nḥemmel akk imdanen, nḥemmel akk iɣerfan. D acu nebɣa, nḥemmel iman-nneɣ uqbel wiyaḍ. Wagi d azref. Nebɣa ad nili d imunanen. U yerna timunent-nneɣ d ayen ara d-yawin lehhu, ayen yelhan, iɣerfan nniḍen yellan di Lezzayer. D acu nekkni nettwaɛfes, u nuḍen s tigawin neɣ s les actes n lkruhga n wiyaḍ n lḥukuma n Lezzayer mgal Iqbayliyen. Lkruhga mačči si tamenɣa i tella, si lḥukuma n Lezzayer i tella mgal Iqbayliyen. Ayagi twalam-t akkit. Nekkni ulac win nekreh. Mais Iqbayliyen ttwakerhen, ttwakerhen si tama n lḥukuma n Lezzayer. Kkaten-d ad ɣ-snegren. Wigi, ass-a d lexmis 21.